Saludos mi gente, esto puede pasar cuando usted va en el camino, se monta al auto y oye un tac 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 en su goma, ¿verdad? Es un tornillo, se metió ahí y le podría pasar esto, así es que asegúrese de chequear primero eso antes de que pues piense en otra cosa, ¿verdad? Son cositas, parece nada, pero sí hace ruido cuando va manejando. Aquí está el tornillo, ¿bien? ¿Verdad? Bueno, ahí está una idea. Inspeccione su auto antes de arreglar otra cosa. Siempre chequee las gomas, los tires, ¿de acuerdo? Ahí está el ruido que hacía.